to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. 'Cause your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation cry, holy. You were lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, sing a song forever to the Lamb. If you walk in freedom, if you bear His name, sing a song forever to the Lamb. Oh, we'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy. All creation cry, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing. You say, to the King of holy, you will always be holy, holy forever. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Jesus, your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Above all thrones, all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, ni daru cabe mai na nona vale, daru na mai vakaukauwataki tale ena kaukauwa ni nona vosa ena yakavi edaidai. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake yani vei kemuni ena yakavi edaidai ena yau vinaka oqo. Kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou vakaiukuuku, nodra Kalou na veikalou, nodra Turaga na veituraga, ka nodra Tui na veitui. Keimami vakavinavinaka Turaga na yakavi edaidai ni rawa ni keimami cabe mai na nomuni vale me keimami mai qaravi kemuni Turaga na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni liutaki keimami mai na soqoni mai na mataka, vaka kina na yakavi oqo. Keimami vakavinavinaka tiko Turaga na ka ko ni na vakaraitaka vei keimami ena soqoni na yakavi edaidai. Turaga, me na laveti duadua tiko ga kina na yacamuni. Tataunaka vei kemuni na soqoni vinaka oqo, ni tekivuna, ni tiko e loma, mo ni na tinia tale ga vata kei keimami ena yakavi edaidai. Na veika keimami na veiwaseitaka, na neimami Kalou, na veisere, na tukuni yalo, vaka kina na nomuni vosa, na nomuni tamata ko ni sa lesia na Kalou ena yakavi edaidai. Me na gusu doudou tiko ki vei keimami na Kalou na kena talevi mai na nomuni vosa ki vei keimami. Me na vakarautaki na mata ni yalo i keimami, na qele me na lutu kina na nomuni vosa, me na kadre Turaga na yakavi edaidai. Matasere keitou sa tataunaka vei kemuni na Kalou na nodra iliuliu, vaka kina ratou na lewe ni matasere na Kalou na yakavi nikua. Na veisere ratou digitaka na Kalou me keimami na laveti kemuni kina na yakavi edaidai. Turaga, me na rogo duadua ga na domomuni ena loma ni vale vinaka saka oqo. Na veivakayaya ni qiriqiri na Kalou, na mic, na ni qiriqiri vakayaya duadua sara Turaga. Keimami sa vakatabuya na Kalou ena soqoni vinaka oqo, me keimami na vakacerecerei kemuni na Kalou ena yakavi edaidai. Liutaki keimami tiko na Kalou ena neimami soqoni vinaka oqo. Sega ni dua tale na yaca na keimami na masuta, na yacamuni ga Jisu, sa yaca me neimami isoro ka neimami iVakabula dina duadua ga. Hey, God is good all the time. Emeni. Da vakavinavinaka tiko ni vua na Kalou na nona veituluraki tiko vei keda na yakavi edaidai. Solia sara tiko na gauna oqo vei iratou na praise and worship, me ratou na kauti keda tiko yani ena noda soqoni ena yakavi vinaka edaidai. Na Yalo Tabu ni Kalou, na bukawaqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso sa toso sa tarai keda tu oqo. Sa toso. Sa toso na Yalo Tabu ni Kalou, na bukawaqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso sa toso sa tarai keda tu oqo. Sa yaco. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kala ena marau. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kala ena marau. Sa toso. Sa toso na Yalo Tabu ni Kalou, na bukawaqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso sa toso sa tarai keda tu oqo. Sa yaco. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kala ena marau. Sa yaco na bula vei au. Sa yaco na bula veisau. Na Yalo Tabu sa sereki au. Au reki kala ena marau. Sa toso. Sa toso na Yalo Tabu ni Kalou, na bukawaqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso sa toso sa tarai keda tu oqo. Na bukawaqa, io. Na bukawaqa ni Yalo Tabu sa sereka kece na ivesu. Meda reki lade kala ena marau. Bukawaqa. Na bukawaqa ni Yalo Tabu sa sereka kece. Hallelujah. O io, vinaka Turaga, kemuni na Kalou yalodina, na Kalou ena yakavi nikua. Kemuni ko ni na sotava na neimami gagadre. Kemuni na vakabulai ira mai na tauvimate. Kemuni na sotava na neimami gagadre ena veisiga yadudua Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni dau sotava tiko na neimami bula. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau rogo masu. Keimami vakavinavinakataki kemuni ena yakavi nikua. Soli wale tu mai na bula na Kalou me baleti keimami ena yakavi nikua Turaga. Levu na ka keimami vakayacora sega ni vaka na inaki ni lomamuni Turaga me keimami na vosoti ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinaka Turaga na yakavi edaidai ni ko ni sa tiko na Kalou ena yakavi nikua. Mo ni rokovi duadua ga. Sega tale ni dua me na laveti ena yakavi nikua se kemuni ga na Kalou levu na Kalou. Ena yakavi edaidai keimami masulaka vei kemuni na Kalou nodra bula na neimami itokani era davo tu beka na davodavo ni tauvimate na Kalou. Ena yakavi edaidai keimami na sega ni veicavuyaca na Kalou. Nodra vakabauta kei na neimami vakabauta na Kalou ni na yaco na bula ki vei ira na yakavi edaidai. Na biau livaliva ni masu oqo me na yacovi ira yani. Se ra sarasara tiko beka mai ena live stream na Kalou ena yakavi nikua. Keimami sa masu na Kalou na neimami vakabauta na Kalou na yacamuni duadua ga ena vakabulai ira na yakavi edaidai. Na veimataqali mate cava ga se na vanua era kaya na vuniwai, na vanua e cava kina, o kemuni ko ni na tomana na Kalou ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinaka tiko Turaga ni ko ni na vakayaco bula tiko vei ira. Me ra na kila ni dua ga na Kalou e bula na dela ni vuravura oqo se kemuni duadua ga na Kalou. Keimami vakavinavinaka tiko na yakavi nikua. Na ka ko ni sa vosa tiko mai kina ki vei keimami, nodra bula na luvemuni era cabe mai na Kalou ena yakavi edaidai. Duidui ni ka era kauta mai na Kalou ena yakavi nikua. E Turaga me keimami na suka i ke, me keimami na vakila ni na kaukauwa ni yacamuni na Kalou ena sala vata kei keimami ena yakavi edaidai. Liutaki keimami tiko na soqoni vinaka oqo, laveti rokovi tiko ga kina na yacamuni, Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Ni taura tale tiko na nomuni dabedabe, au na kerei iratou sara tiko na praise and worship me dua sara tiko vei keda na sere ni vakavinavinaka. Dua na sere levu, oi kemuni kece, me na laga tiko vei keda na yakavi edaidai. Kevaka ko ni kila tiko mai na sere, ni laga mai vata kei iratou ena yakavi nikua. praise and worship. Emeni. Totoka na sere ya. Dua na siga daru na sota vata kei na noda Turaga, e? Na ka yalataki, na ka kece sa tu mai na vanua ya. O iko ga sa vo. Kemuni bale vua na bula oqo kei na bula sa bera mai, mo na vakavinakataka yani na bula oqo. Tukuna vei keirau, vei keitou talatala na siga keitou veisuki tiko vei brother Apo. Na bula oqo e vaka tu dua na journey. A cavuta tale o koya na siga levu nikua. Eda vakavinavinaka ni na yaco na nona veikacivi na Kalou meda na sota yani na vanua sa yalataki. Amen. Toro sara tiko na gauna oqo mo na veikidavaki sara tiko vei keda. Au kidavaka mada ga na Kalou na Yalo Tabu. Amen. Kidavaka mada ga na Kalou na Yalo Tabu ena yakavi nikua ni sa tiko vata kei keda ena noda soqoni. Da vakavinavinaka ni da yadra mai na mataka, taucoko tu na noda icegu ni bula. Warai dua e vakaleqai, da yaco bula mai na vale ni Kalou mai na mataka lailai, vaka kina na soqoni ena yakavi nikua. Amen. Au kidavaka sara tiko na nodrau bula na italatala qase kei Radini. Malevalevu talatala. Radini ena yakavi nikua, dina sa da mai qarava na nona yabaki ni 70. Nona yabaki ni bula o Radini. Malevalevu Radini. Warai macala o yau na yacova na yabaki 70 se warai. Au vakamalemale tiko vua na Kalou ni soli tiko vei keda dua na italatala qase kei Radini. Dua na italatala qase vinaka me liutaki keda tiko na loma ni soqosoqo lotu maleka oqo. Kidavaki rau sara tiko na vukevuke ni talatala kei Radini, talatala Iliasa, vaka kina o ratou na matabose ni Tuirara ena yakavi nikua. Ra bulabula maleka tiko na matabose ni Tuirara. Emeni. E kemuni vakayadua sara, gole mai na South, na North kei Okaladi, au sa kidavaki kemuni tiko. Ke warai kau cake mai na yacamu, kidavaki kemuni tiko na siga edai ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Emeni. Kidavaki kemuni tale tiko ga na sarasara tiko mai na live stream, na Facebook page ni valenilotu oqo. Au kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena yakavi ni siga edai. Kidavaki iratou tale tiko ga na matasere ena yakavi nikua, da biuta vata na ligada, da vakavinavinaka ni tiko vei keda, tiko vei keda dua na matasere totoka. Emeni. Vakatara tiko vei keda na veisiga tabu sara. Vaka sa tukuna oti na liuliu ni turaga na macawa sa oti, ke vaka tiko vei iko na taledi, gole cake mai. Emeni. Na taledi tiko ni cake qo, warai tukuni me na vakaivolataki yani. Ke sa tiko ga sa vakauqeti ga na Kalou, gole cake mai. Eda cakava tiko ga qo na cakacaka ni Turaga. Emeni. Emeni. Vakavinavinaka ni sa da na kidavaki taucoko sara tiko na yakavi ni siga nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Emeni. Au na kerei iratou tale mada ga na matasere me dua tale mada vei sere, vei keda na sere totoka, sere totolo, takoso mada ga vei dua kemudrau warai qai vata mai ena yakavi nikua, kidavaki koya, lululu. Drau lululu ena yakavi nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Mai abe vata tu kina. soli. Amen. Taura tiko ga na soli, na qai kerei rau sara tiko na media, kere ni biu cake rau tiko mai na itukutuku loma ni macawa. Na kerei talatala Elias mada ga me na masulaka vei keda na isolisoli ena yakavi nikua. Sega sara ni dua na ka e neimami na Kalou. Keimami sa kena dauniyau ga ena dela ni vuravura. Na iyau ni solia, na cakacaka sa rawa ni tikici ena vuku ni nomuni cakacaka tabu na Kalou. Vinaka vakalevu na veiliga duadua era dodoliga ena bogi edaidai, ena nodra nanuma na nomuni cakacaka na Kalou. Sega ni cala na nomuni vosa se veisau ena dua na gauna, ni sa kalougata vakalevu era solia vei ira era ciqoma. Vinaka vakalevu na veivakalougatataki vei ira na lewe ni soqosoqo lotu na Kalou, na nodra bula, na nodra vuvale, na nodra cakacaka, o ira era vakabisinisi na Kalou, me ra vuavuai, me ra sotava tiko na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na bula e dua ena bogi edaidai. Sa vakarokorokotaki ga kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Vakavinavinaka vua na Turaga na yakavi ni siga nidai, au via tukuni yalo ga, au vakavinavinakataki kemuni vakalevu. Na ka ni sa cakava vei au na noa, au sega ni vakabauta ni dua sara na tamani siga ni sucu levu na noa, na kakana, na marau ni tamata. Vakaso tale mai Australia, ra lako tale mai na noa, au vakavinavinaka. Era tale ga na wekaqu, au vakavinavinakataka na loloma ni Kalou, e. Sa rui vinaka na Kalou, vinaka vakalevu nomuni yalovinaka. Ni da cakava tiko na, ni da yalovinaka o keda, na yalovinaka tale ga ena lako tale ga mai vei keda, e, baleta ni Kalou yalovinaka na noda Kalou. Emeni. Emeni. Au vakavinavinakataka na kena, na macawa sa oti qo, via caka na uluqu. Au sa vakasamataka tiko me caka na uluqu se caka na watiqu. Io, au sa vakasamataka na cava e vinaka, e. Io, au sega ni kila sara tiko na siga ni sucu. Io, au vakavinavinakataka na wekaqu o cei na yacana qo? O Soko, e? O Soko me luvequ tiko, e, sa qai o koya sa bukutaka noqu ka ni me lai caka na uluqu. Io, au se bera ga ni kila, au se bera mada ga ni kila. Au sa qai, au sa lako sara o yau vua na ka ni dental. Na dentist sa lai saumi rawa sara na noqu caka na batiqu, me batiqu i ra i cake. Me vakavoui taucoko, e. Au sa sauma rawa tu mai, sa tukuni na siga Tusiti, au na lai, na siga Vakaraubuka meu qai kina me lai cavu. Io, Vakaraubuka me lai cavu taucoko na batiqu. Io, vakavinavinakataka na ka e cakava na Kalou. Niqu sega ni kila tu na ka ya, au tiko ga na keirau lako mai na mataka lailai, a qai guilecavi nona ki. Na ki qo e tiko kina na ki ni vale, na ki ni motoka. Guilecavi tu yani i loma. Keirau sa yaco mai tu, ba keirau sa sega ni rawa tale. Keirau sa vakavinavinaka, sa qai lako mai o koya, keirau sa vakarau mai, keirau veicudruvi. Ia vakavinavinaka ni sa lako o koya, lako mai valenilotu. O yau tiko ga yani vale, au tiko mai vale, a kacivi au sara mai o koya na talatala, e dua tale na talatala keitou veivolekati tiko. Talatala Jason, a mai tu na koya. Keirau qai qirita sara na ka ni tuka ni kai goro ya. Sa qai lako mai na ka ni locksmith, sa qai mai cakava na ki qai dola rawa na vale. Io, oti ga au sa ratou qiri tu mai na dentist ni sa voleka meu qai, au qai tukuna tu, au sa kerekere me sa cancel taki. Baleta ni cava qori ni, Ni neirau ki e guilecavi tiko i loma. Ia sa vakavinavinaka vua na Kalou ni sa ka mai qo sa qai sara ga mai o Soko sa mai kauti au, kevaka au vakasamataka, kevaka a cavu na siga, kevaka a sega ni vakayagataka na kakana ni vakarautaka tu na siga, io, baleta ni dua na cavu levu ya ni cavu taucoko na batiqu, io, vakavinavinakataka na loloma ni Kalou. A? Via cavu ya au sega ni kana. O, kevaka au sega ni enjoy-taka na kakana na siga. Na cakacaka ni Kalou, e lai caka sara na uluqu vakavinaka, e sa vakavinavinaka ni cakacaka vata na ka taucoko me ra vinaka kina. Era qarava na Kalou, e, na veika kece. Da kila vinaka tiko na steps of a good man are ordered. O keda na noda steps taucoko e order-taki tu, e sega ni dua na ka e vakacalaka. Amen. Eda vakavinavinaka tiko ni da qarava na Kalou. Na ka taucoko baleti keda, e sega ni dua na ka me cakava na Kalou mo rawa ni o madua kina se mo yalolailai kina. Na Kalou sa cakava. Baleta na ka taucoko e yaco vei keda na bula, kua ni nanuma ni vakacalaka e dua na ka. Sega ni dua na ka e vakacalaka, baleta na da ka qarava tiko dua na Kalou. E sega ni dua na ka e vakacalaka, e, baleta ko sega ni tubu vakacalaka, o koya sa tu ga. Se bera ni da ka mai tawa tubu ka tawa mudu na nona gauna. Da vakavinavinaka, da tiko ga qo me sa da waraka tu ga na noda Kalou. Tai ga mai na davui sa da talave taucoko yani vua na Kalou, e. Da vakavinavinaka. Da vakavinavinaka tale ga ni sa da kidavaka tale ga na noda drum. Me sa tiko tale ga ya. O, da vakavinavinakataka na Kalou. Amen. Da vakavinavinakataka, kakua ni da raica sobu na noda bula. Da raici Jisu cake. It's not about perfection. E, o keda qo da bau raica mada e dua na tamata perfection ke? Sega ni dua vakadua, e? It's not about that, e? It's about obedience to the word, e? O Tevita, sega ni dua na tamata kaukauwa ni Kalou, e? Nothing about perfect. Because our righteousness is from God. We can't boast about our good, e? Our goodness. But it comes from the Lord. But you have to obey the word of God, e? Amen. Da vakavinavinakataka vakavulici keda tiko na vosa ni Kalou ena siga edaidai. Kua ni nanuma ni da tamata donudonu taucoko. Kevaka da vaqaqara ni soqosoqo ni lotu, na vakasoqosoqo ni lotu e vinaka, but they are, no, no, no way. Not even one. Amen. Da tautauvata taucoko ga. Eda waraka tiko ga qo na tagi mai na Kalou. It's not about perfection. It's about obedience. Vakalougatataki keda na Turaga. Levu, levu radini na tukuni yalo rogorogo maleka. Dua tale. Emeni. Na yakavi nikua au via mai tukuna yalotaka ga vakalekaleka dua na ka e takoso na Kalou ki na noqu bula. Warai vakadua ni vakabauta me na yaco. Siga Lotulevu keirau veibuku vakaveitacini kei Brother Saki. Keirau gole sara tu me keirau lai sikova e dua na tamata ni Kalou, o Brother Apo. Emeni. Keirau gole tiko na keirau, keirau warai kila tiko na keirau na ituvatuva sa davo tiko mai vei Brother Apo. Keirau gole yani, masumasu ko Brother Apo na mataka lailai ni Siga Lotulevu. Au warai cakacaka. Keirau mani gole sara yani. Keirau gole yani, au qai ga yani, au tukituki, tukituki tiko yani, sa dola sara mai o Brother Apo. A mani keitou veimarautaki sara yani. Keitou curu sara yani loma ni vale. Caka tiko na lolo. Keitou dabe ga yani sa keitou veitalanoa. Tara sara mai na qita o Brother Saki, sa mani mai qiriti sara tu na qita. Dua sara na nona qiriti tiko na qita, votu sara tu mai vei au dua na sere, au vakalagalaga sara tiko. A tu ga ya sa vaka sara qo Brother Apo. O keitou baka qo e vei? Vaka sara qo, warai macala. Me toka wara vakalada. Ia keitou warai vakadua ni vakabauta ni rau basika yani o talatala o Radini. Rau gole tiko o talatala o Radini me rau mai veisuka yani vei Brother Apo. Na ka qai vakakurabuitaki vei keirau qo. Rau yaco yani o talatala o Radini. Na nodrau veisuka yani vei Brother Apo, io. Na gauna vata ya sa keitou veitalanoa tiko me keitou qai. Ia kevaka me keitou qai na gauna ya, ke keitou veicalati. Qai takoso tiko na Kalou me keitou tiko rawa ga, me keitou wawa tiko. Au rawa ga au sa vaka tiko qo, ca beka tiko me keitou mai dabe, sa toso tiko na liga ni kaloko, e. Me vaka ni rau itokani ya, e, se warai ni bulabula maleka sara tiko. Sa rau yaco na tukituki, a rogo sara na tukituki. A tukituki na talatala o Radini. Sa rau gole sara mai, sa keitou dabe. Dua sara ni tou lotu. Keitou lotu. Sa keitou lotu maleka sara ga, qarava sara ga o talatala na sakaramede. Io, kila tiko ga o koya ni tolu ga na bilo ni gunu waini e tawa tiko vua nona ni bekilada ni bilo. Gauna keitou sa cake, sa veiqaravi kina o talatala, e lima maleka sara ga na bilo ni gunu waini. Tawa tu, vakarautaki tu na beki ya. Lima ya roti keitou sara vakamaleka. Au vaqo, Turaga, se kemuni se veivakurabuitaki tiko ga na nomuni dau takoso ki vei keimami. Sa keitou sa toso tiko na siga, na veivanua kece keitou vakabutuke. Vaka me takoso mai vaqo na cakacaka ni vuca, voleka ni keitou coqa warai. Au vaqo sa bera, sa liu na Kalou ki vei keitou ena siga edaidai. Keirau vakamalemaleka ni kei brother Saki, na levu ni ka au rogo au vakadinadinataka ena noqu bula. Vakauasivi na keitou ikatolu. Ni koya sa warai ituvaki maleka. Vola vanua sa mai yaco kina neitou toso, a vaqo koya, vakataqara rawa ga mai vei na buka. Au sa matabula. Au vaqo, io, ena yaca i Jisu iko sa toso, o bula tiko qori o iko. Sa keitou toso, au biuta sara vei koya, tabana dua na taba ni buka. Sa vaka au maluluvu tale. Baleta na vanua au sa saravi kina na nona davo tu. Baleta na nona sasaga o koya me sa tu cake. Keitou sa qai sara tiko e Whangarei, sa talo tiko o koya, tukuni yalotaki tiko mai o koya vei keirau. Na ka e qai veicurumi. Ke o keitou, o ratou wele o ratou. Io, o yau sa vaka me noqu tu na luluvu. Ni na tukuni yalo ni bula. Mai na gauna ya tukuni yalotaka tiko o koya na gauna a davo tu. Vata na gauna keitou ciqai sobu tiko e Whangarei. Tukuna o koya na Kalou ga sa takoso. Io, vakaevei o kedaru ena yakavi nikua. Emeni. Na cava iko kauta tiko mai qori, na Kalou ena takosovi iko ena kena gauna donu ga. Emeni. Vakarorogo tiko vei keda na vosa ni Kalou. Vakarautaka tiko na yalomu. Dolava tiko na yalomu ena yakavi edaidai. Kerei iratou tiko na worship team. Na laga tiko na sere oqo. Au na kerei kedaru. Daru dolava tiko na mata ni yalo i kedaru. Sa na vakarau solia tiko na wanilivaliva bula oqo vua na tamata ni Kalou. Me na mai gusu ni vosa tiko vei keda ena yakavi nikua. Se bera ni laga na sere oqo, kida me da tu cake kece ena yakavi nikua. Ni na laga tiko na sere oqo. Gole sara tiko mai na tamata ni Kalou ena yakavi nikua. Kalou ko ni sega ni bau veisau. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Me vakurabuitaki. Kalou ko ni sega ni vakaiyalayala. Kalou vinaka. Kalou vinaka. Kalou cecere. kerea meda na dabe sobu tale, vinaka vakalevu matasere. Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara ena yakavi edaidai. Taumada au vakavinavinakataka na veilesi meu tu cake ena yakavi edaidai. Meu mai gusu tiko yani Kalou ki vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Au vakavinavinaka, au marau, au vakalaveta na Kalou. Sega tale ni dua na digidigi vinaka sa i koya meda na digitaka meda na tiko ena nona vale. Au doka, rokova vakalevu. Au sega tale ni taroga na wasewase oqo ni qaravi itavi ena yakavi nikua. Au sa ciqoma kau sa vakavinavinaka kina vua na Kalou. Au na sega tale ni kauti keda i muri, au na kuria tiko ga yani na ulutaga da sa vakaulutagataki kina. Da masu. Keimami lolou vei kemuni Turaga, na Tama ni yaloi keimami, na Kalou e se bera ni veisau. Ko ni a bula mai na ivakatekivu, ko ni na bula tiko e loma oqo, ni na cava o vuravura. Keimami marau ka vakavinavinaka ni se tiko na icegu ni bula, rawa ni keimami mai dabe rawa ena yakavi nikua. Sa vakarau rogo vei keimami na domomuni. Au tu cake meu gusu wale ga ka idewadewa ni ka ko ni gadreva vei keimami me keimami na kila vata. Ni vunitaki au na nomuni suai, na nomuni kauveilatai. Ni vosa vei keimami ena yakavi nikua me vaka na kena ko ni gadreva me keimami na vakarorogo kina. Nomuni vosa sa vakalougatataki oti. Ni talevi keimami, ni vosa mai Turaga, keimami sa wawa na nomuni tamata. Vakavinavinaka ka masu, Jisu na isoro donu ka iVakabula. Emeni. Totoka na ulutaga da vakaulutagataki keda kina, a digitaki mai me mai noda ena vula oqo. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ya. Au na gadreva meu na kauti keda ga vakatotolo i muri, me na rawa ni qai sema tiko ga mai na noda ulutaga ena vakasama au vakarautaka me noda ena bogi ni siga edaidai. Da sa rogoca tiko na sigalevu nikua, au na lesu ga ena sigalevu ga nikua. Na wili vola ni Siga Tabu ena rua na macawa sa oti, na ivunau e rogo na siga ya, Siga Tabu. Na mataka ga nikua au na vinakata meu lesuva ga ya, meu vakananumi keda niu se bera ni kalawa ena noqu ivunau. E dua na ka sa rogo tiko kina nona lesu mai na Turaga. Praise the Lord. Na veika kece eda na vakayacora ena tiko na kena icavacava. Na vuli ena tiko na kena icavacava. Na cakacaka e tiko tale ga na kena icavacava. Na veika kece o qarava tiko qori e tiko tale ga na kena icavacava. Ke o qarava tiko na ka e sega ni vinaka e mata ni Kalou e ca, se o qarava tiko na ka e vinaka vei iko ena mata ni Kalou, ena tiko ruarua na kena icavacava. Kena ibalebale, e sega ni dua na vanua me na rawa kina vei au meu na vakalomavinakataki au meu vinaka ena mata ni Turaga. Na ka kece e tea na tamata ena tamusuka ena dua na gauna. Na ka kece ena vakayacora edaidai ena tamusuka ni mataka. Ia da vakavinavinaka na loloma ni Kalou ni sa rawa ni da veiraici tiko ena yakavi nikua, kau mai tu cake rawa meu gusu tiko yani ni Kalou ki vei keda, vei ira tale ga era vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai. Da vakavinavinakataka na vakasama e vakananumi keda tiko kina na noda ulutaga ena yakavi ni siga nikua, sa ka bibi meda na vakatucaketaki keda tiko ena mata ni Kalou. Na itavi ni tamata yadudua. Sega ni itavi koya e toka e yasamu me vakatucaketaki iko. Na nomu tucake vakatautaki vei iko. Au na tokaruataka na tikina ya, na nomu tucake e vakatautaki vei iko. Sega ni vakatautaki vei iratou, o ratou dabe tiko e liu oqo na tamata ni Kalou. Na noqu tucake e vakatautaki tiko vei au. Na noqu dabe e vakatautaki tale ga vei au. Na noqu vakasukasuka e vakatautaki tale ga vei au. Ni sa au ceguvi kece ena imatai ni gauna meu tamata, meu bula tiko ena yakavi ni siga edaidai, kena ibalebale, na vakatulewa e noqu sara ga vakataki au. Na noqu vakanananu me baleta na noqu siga ni mataka, sega ni keirau na veitalanoataka kei na noqu marama radini vale, me mai keirau tuva vata na ilakolako me na lako kina o yau na siga ni mataka. Na ka e tuva o koya e nona, na ka ga tuva o yau e noqu, ka ratou tuva na gone e dui nodratou. Keimami na dui cola na neimami kauveilatai. Se vinaka, se ca. Se laurai, se sega ni laurai. Au cavuta na vosa, au sa cavuta kece, na veika kece eda na cakava, eda na tamusuka ena dua na gauna. Vakacava na kena logologo vinaka nomu sa lai koto kina qori, dua ga na gauna o na tamusuka. Ia au vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua, au na kauti keda vakatotolo ena Iperiu na kena wase 13 na tikina e 8. Tukuna vaqo na iVola Tabu ena yakavi ni siga edaidai. Sa i koya koya tiko ga o Jisu Karisito ena siga sa oti, ena siga edaidai, ka tawamudu. E tukuni koya tiko vakataki koya, koya eda mai qarava ena yakavi nikua, ni o koya sa i koya koya tiko ga. A sa bau dua na vosa totoka. Sega ni dua na veisau. Veisau na ka eda vakayacora, veisau na isulu eda daramaka, veisau na ka eda cakava ena ruku ni matanisiga oqo. Ia na iVola Tabu e tukuna vei keda ena bogi nikua, o Jisu Karisito sa i koya koya tiko ga. Ena siga sa oti, koya eda lako tiko kina oqo, kei na veisiga e muri mai. Da vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua, ni rawa ni vakananumi ira tiko na isoqosoqo lotu taumada o Paula, na cava na Kalou era vakararavi kina. Se cava o koya ko a lai veivakatisaipelitaki yani kina vei ira ena gauna a kacivi koya kina na Kalou. Ia da vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua, ni sega ni veisau na Kalou o qarava. Se vavei? Da yacova tiko qo na draki batabata, na vula i vila. Sega ni dua na ka e bula rawa vakavinaka. E mai vakila na qele qo. Yaco tiko na tauvimate. Kena ga iko rawa ni cavuta me baleti iko ena vuku ni draki qo, e ka dina taucoko ya. Baleta na draki e kauta tiko mai na veisau. Ia da vakavinavinaka ka da nuinui dei ni da kila e dua e sega ni veisau, o Jisu Karisito ena yakavi nikua. Praise the Lord. Cava e yaco mai vale, nanuma tiko, koya se bera ni veisau. Cava e yacovi kemudrau vakaveiwatini, se tiko taudua, se le rua, se le tolu. E vinaka ga meda tu taudua. Da lewa tu ga na noda toso. Ni drau le rua, baini na lewa tale tiko dua na yasana. O turaga na vosa tale tiko mai vaqo na ka e tukuna veivukiyaka. Praise the Lord. Ia da vakavinavinaka ni sa tiko na Turaga o Jisu, koya oqo e mai kauta tiko na ilakolako. Kena ibalebale, sega ni dodonu mo raici iko ni o iko, isa, o cei beka ena kauwaitaki au? Kua. Sa vakadeitaki keda tiko o Paula ena yakavi nikua ena ivola i Iperiu, ni sa i koya koya tiko ga ko Jisu Karisito. Kena ibalebale, ena sega ni rawa ni a valata na matamata ni koro mai Etesi na tiki ni Vola Tabu oqo. Au vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua, ni rawa ni da na mai vakananumi tale vakaisoqosoqo lotu eda dabe tiko ena yakavi oqo, ni se bera ni veisau na Kalou eda qarava. Sa da mai yacova oqo na ikawalu ni vula. Da rai lesu vitu na vula sa oti, eda na sega tale ni taubale lesu kina, ni sa da mai vakacavara, sa da vakamoce kina. Sa da mai tekivutaka oqo na ikawalu ni vula. Au vinakata meu vakananumi keda ena ka tukuna tiko o Paula vei ira mai Iperiu, ni o Jisu e se i koya koya tiko ga. Haleluya. Sega wale ga ni koya ena yakavi ni siga edaidai. Meu na vakaladevi keda sara ena ivola ni Aisea na parofita, na tamata ni Kalou. Ena kena 41 e 10, na kena icegu ga e cake, au na vinakata meu tukuna ena yakavi nikua. Tukuna vaqo o Aisea ena yakavi ni siga edaidai: Kakua ni ko rere, niu sa tiko vata kei iko. Kakua ni ko rere, niu sa tiko vata kei iko. E dua na ka meda kila ena yakavi nikua, na ivalu oqo, nomu cakacaka, na nomu vuli, sa raica tiko beka ni sega ni dua na progress e laurai kina. Rogoca vakavinaka ena yakavi nikua. Na vosa oqo e se cavuti e dua na itabatamata ena dua na gauna. Laveti cake mai na bogi nikua, meda mai vakananumi kina vakaisoqosoqo lotu. Tukuna tiko na parofita ena yakavi nikua vei ira na nona tamata: Kakua ni ko rere. Haleluya. Kakua ni ko rere. Na cava ga o curuma, kakua ni ko rere. Niu sa tiko vata kei iko. Sega ni tiko vata kei iko e dua tale na agilosi, o koya sara ga na itaukei ni bula e tiko vata kei iko. Vakasausautaka mada na Kalou. Kakua ni ko taqaya, niu sa nomu Kalou. Era vakacacavutaka, levu sara vakatukuna. Nomudou iVola Tabu sa sega ni mana. Rogoca sara tiko vakavinaka na ka au cavuta ena bogi edaidai. Oh, haleluya. Kakua ni taqaya, o yau sa nomu Kalou tiko. Kua ni mai kuitaki tu ena ka o rogoca se o raica. Kua ni mai tu vakaduataki ena veika e bulagoci mai yalomu. Ka bibi mo kila na kaci e kacivi iko tiko kina na Tamamu vakayalo. Ni kaya tiko o koya vei Aisea me vakadewataka vei ira na, qo na itukutuku vei ira na Isireli. Tukuna tiko o koya, ni kakua ni taqaya niu sa nomuni Kalou, kau na vakaukauwataki iko. Personally, tamata yadudua. Ni da gadreva na kaukauwa, na Kalou ga ena solia na kaukauwa. Praise the Lord. Levu na veika e tu a volivoliti keda e rawa ni solia na kaukauwa. Na kena wai ni gunu, ke o sa via moce mo lai volia, me rawa ni o yadra tiko kina. Io, rawa ni vakadra tiko ga vakalekaleka. Sa na oca ga mai, sa na wawale, o sa na via moce ga. Ia au vakavinavinaka ena yakavi ni siga edaidai, ni rawa ni vakananumi o Aisea ena yakavi nikua. Tukuna vaqo na iVola Tabu. Kakua ni ko taqaya niu sa nomu Kalou, kau na vakaukauwataki iko, ia kau na vukei iko, ia kau na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Au vinakata mo bolei keda rawa ena tiki ni Vola Tabu qo ena yakavi nikua. Ni veitokoni ni Kalou e tu sara tu ga qori e yasamu. Sega tale ni yawa. Sega tale ni tiko eke mo ciciva sara mai vale mo cici mai ke. Qo na vale vakacevaceva ga ni noda dau mai sota kina. Oh, haleluya. O koya e tu vata sara ga kei iko. Mai na dela ni dredre, mai na dela ni sega, mai na dela ni tagi, mai na dela ni oca, mai na dela ni nuiqawaqawa, mai na dela ni lomalomani iko, mo kila nikua na Kalou e tu voleka tiko. Oh, haleluya. Kua ni o raica e dua na ka me levu cake vei iko. Au dau cavuta, Seuci Namaici tukuna tale ena bogi nikua. O keda na luve ni Kalou. Haleluya. Ni da sa mai soli keda ki vei koya, na nona bisinisi o koya, na nomu, ko iko o saga tiko, bunoca tiko nikua. Ia o keda da veibasaitaka tiko ena yakavi oqo. Na ka e noda eda qai mai saga me da bunoca, me da rawata taucoko. Sega. Na ka e nomu e tu kece vua. Ka ga mo cakava o iko, o iko mo vakasaqarai koya i liu. Ra kila vinaka mai yasayasa vaka-Ra, ena sega ni rawa ni liu na kurikuri qai muri na ose. A dua na veisagai dredre. Veisagai dredre. Na moku ga na ose, ena dradra na yagona. Ena sega ni rawa ni toso na siviara. Ni o sa biuta i liu na ose me qai dre muri na kurikuri. O, ena rairai vinaka na loga ni dovu, na loga ni sila, na loga ni cava ga ena tei kea. Ni sa cakava ga o koya i liu na nona cakacaka. Ni o biuta donu na Kalou ki na nomu bula, na ka kece o gadreva tiko qori ena vakarawarawataka o koya. Mamada toka yani na kena itautau e carry weight, e taura toka o koya e dua na ka bibi. Da vakasausautaka mada ga na Kalou. Na cava na leqa o kauta mai na bogi nikua? Dua beka e tavutu, tao tiko mai vale. Sa tukuni mai vei iko mo nanumi koya na masu ena yakavi nikua. Au vinakata mo vakaraitaki vei iko ena yakavi oqo ni Kalou se tiko vua na kaukauwa. Gauna dredre da sa yacova oqo, sa bolei keda tu o vuravura. Sa vakalasui tiko na vosa ni Kalou. Na dina me lasu, na lasu me dina. Rogoca vakavinaka. Ni o na sega ni tudei, o na yavalati. Ni o na sega ni tudei tiko, o na balebale rawarawa. Ni o na sega ni tudei tiko, o na veitoyaki. Ni sa noda ito tiko na Kalou, o cei tale me na keda meca ena yakavi ni siga edaidai? Meu lako sobu vakalailai ena Aisea 41, tukuna vaqo na iVola Tabu ena yakavi nikua. Io, kau na vukei iko, ia kau na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Qo na ka e gadreva tu o vuravura edaidai, na veitokoni kei na lomani. Biliraki na gone era biliraki. Biliraki na tamata ena siga nikua, sa sega ni dua e loloma me veimaroroi. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena yakavi nikua ni se rogo tiko na domona vei keda ena yakavi oqo, me da vakayacora na nona loloma. Vakananumi keitou tiko na Turaga ena Korinica 13:13, ni sa vei iratou kece oqo, vei iratou tolutolu oqo na vakabauta, na inuinui, na loloma o koya e cici balavu sara. Vakacava na ivakarau ni loloma? Ni nomu lomana tiko na Kalou ena yakavi nikua. Au na vosa tiko ena yaloda ena yakavi nikua. Vakacava na itovo ni nomu veiwekani kei na Kalou, niu se bera ni ladeva yani noda ulutaga ena yakavi oqo? Vakacava ni na gauna ena lala kina na veika e dodonu me vakatawai kina na ka vakalou, ena yaco tiko mai na rere, na yalolailai, na vakasukasuka, na nuiqawaqawa, na taitaivatia, kei na dredre ni vakanananu, sa sega ni rawa kina vei iko mo raica ni Kalou e kauta tiko na nomu ilakolako. Meu toso ga i liu vakalailai ena noda ulutaga ena yakavi nikua. Ena Aisea 2:1, eda kila kece tiko sa rawa ni da wili qaqataka ena yakavi nikua. E rua ga na vakasama levu au na via kauta mai kea ena yakavi nikua, ka mai dusidusi tiko ni noda ulutaga ena yakavi nikua. Sa i koya na bula nei Mosese ena yakavi ni siga edaidai. Qai lai vakawilika i vale ena Lako Yani 3:1 me yaco na 22 kei na 23. Ena nona lako curuma o koya, nona vakana manumanu tiko yani. Qai raica na vunikau ya ni sa waqa tu. Eda sa vakaulutaga kina ena vica na vula sa dromu. Kauta mai na vakanananu oqo ena yakavi ni siga edaidai meda mai vakananumi kina. Sa qai vosa mai na yameyame ni buka, o yau oqo. Ni vosota, oqo na vosa nei Mosese. Ni o lai wilika na veitalanoa ena ivola oqo ena Lako Yani, sa qai tukuna vaqo mo, o yau oqo. Sega wale ga oya, sa qai rogo mai na domo, mo tu cake mo liutaki ira na nomu tamata. Yakavi ni siga edaidai, ulutaga tiko vei keda, tu cake. Mo duri. Sega wale ga ni dua e vakacacavutaka ena yakavi nikua. Mosese vakataki koya, tukuna o koya, o yau oqo. O, haleluya. Sa raica o koya na itukutuku, na veitalanoa e lako mai na buka waqa ka waqa tiko, ena sega ni kama tiko na vunikau ya, na buka waqa ga e kovuta tiko na vunikau ya. Sa qai vosa mai vua na veitalanoa, tukuna o koya, o yau oqo, Turaga. Ni sa cavuta o Mosese na noqu ivakavakadewa ena yakavi nikua, o koya ena vanua sa raica tu ya ni kama, a iyaloyalo tiko mai ni Kalou na kama oya. Sa qai tukuna o koya, o yau oqo, kena ibalebale sa saredataki koya sara ga vakadua o Mosese. Soli koya vakadua o koya. Vakauti koya tiko mai na Kalou ena dua na vanua balavu, eda sa kila na kena italanoa. Me mai yaco, me mai sususu tiko ni manumanu vua na vugona. Qai yaco vua na veivosaki oqo ena dela ni veinuku. Tukuna o koya, o yau oqo, Turaga. Vakacava na nomu vakatutusa ena bogi nikua? Vakadidivarataka tiko beka li na daligamu mo se bera ni o laveta ruarua na ligamu mo tukuna, o yau oqo, Turaga. Ni taura na noqu bula ena karua ni otioti ni kota ena loma ni yabaki oqo. Eda vulagi tiko ena veisiga sa tu e matada. Na qiri ni lali sa caka ga ena veisiga. Na isa kei na mosi kei na vakawailei sa yaco ga ena veigauna. Dua tale na veiyawi nikua, rau na veiwatini rau a mate beka mai na Princess Road, Queens Road. Dua vei rau ya e taci sister, koya mai lotu tiko e dua na gauna, marama ni Mau. Rau veiganeni, o tagane beka. Na cava au via kauta tiko mai kina na iyaloyalo kece oqo, meu mai veidutaitaka vata tiko na noda vakasama ena bogi nikua? Dua na gauna ena cava na ilakolako oqo? Keitou mai droga tiko yani qo na kena tukuni tiko yani na itukutuku vinaka mo taura mo maroroya. Mo cavuta na ka e vakacacavutaka o Mosese ena yakavi nikua, Turaga, ko i au oqo. Tu cake, au na tu cake meu liutaki ira na nomu tamata. Soqosoqo lotu ena yakavi ni siga edaidai. Ena sega ni dua ena cakitaka na veika eda curuma tiko ena gauna sara ga nikua. Sega ni rawa ni dua na cakitaka ya. Au sa dau kila vakavinaka mai neitou, au na dau talanoataki neitou tu ga. E? Na iwalewale kece, na style ni bula meu vakayacora, meu vakalomavinakataki na tamata. Au sa kila tiko ya. Koya tiko mai Viti vata iratou na tiko oqo. Na kena ivukivuki taucoko meu cakava. Dua tiko ni taudrau ni veva, so na gauna au vosa tu mada yani kina vakavavalagi. Niu raica ni sa ratou dredre mai, o set kece tiko na bula. Niu raica ni sega ni dua biuta mai dua na yate se qaqalo ni ligana, au kila gone oqo e vaka e kosi tani tiko. Au kila kece tiko ya. Sa qai tiko na gauna meu dau tu ira koya noqu rumu, lako na lecture. Veitalanoa, au dau cavuta vua, raica tiko mai na yaloka ni mataqu. O Veceli toka mai ra ya, sa vaka e tosotoso cake tiko Labasa. Qo lutu sobu, Ratu Veceli. Na cava au via tukuna tiko ena yakavi nikua? Ena ilakolako oqo meda na rawata kece na bula. Au dau tagi niu cavuta mai vale na gauna ni lotu. Meda na rawata na bula. Sa qarava tu mai na Kalou ina koro, mai qarava tale i ke. Qai mai biuti koya vakawelewele, qai tamani vakaoti gauna levu au cakava tu. Raica vakabibi vaya. Raica vakabibi vaya. Sega wale ga ni koya ya, meu na vakatotolotaka na noda vakasama ena bogi nikua. Au na kauti Meri mai, se bera na siga ni sucu, au sa na talanoataki Meri ena yakavi nikua. Ena yakavi ni siga edaidai, ni da raica na Luke 1:30 ki na 38. E yaco i kea, kevaka o donu o Kepirieli sa tukutuku mai vua na Kalou me mai tukutuku vei Meri. Na itukutuku me tukuna, Meri, qo, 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 o na vakasucuma na gone qo, me vakatokai me ko qo. Sa qai sauma lesu o Meri na veitalanoa ya, lai vakaraica va na wase ni vola au sa cavuta ya, na Luke 1:30 lako sobu. Ia au vakavinavinaka, au qai tomika mai dua na itukutuku sa bau bibi na kena yavu, qai cavuta na marama. Qo e noda kece, sega ni nodra ga na marama. Qai kaya vaqo o Meri, sa qai kaya ko Meri, raica na vada ni Turaga, me yaco ga vei au me vaka na nomuni vosa. Sega ni gauna rawarawa ya. Me yaco ga vei au me vaka na nomuni vosa. Au vakanuinui ena yakavi nikua, na vosa ni Kalou eda rogoca, kua tale ni da sabai keda kina. Turaga, me yaco ga na lomamuni me vaka sa yaco tiko mai lomalagi vei au ena bogi nikua. Au vakabauta ena logaloga vinaka na ilakolako na macawa oqo, ena logaloga vinaka na veimama ni vula oqo, eda na raica na veika vivinaka ena tu e matada. Baleta au dau kaya, au na kaya tiko ga, ni sa liu ga o koya, na ka kece era na dui lutu ga mai va na vanua mera na lutu kina. Turaga na marama na isoqosoqo lotu, ena yakavi vinaka ni siga edaidai, tukuna vaqo o Meri ena nona vosa mai na boto ni yalona. Au vakananuma na nona cavuta o koya na vosa oqo. Sega tale ni vosataka me vakaveiwalitaka se lomalomaruataka, tukuna o koya, me yaco ga na nomuni lewa. Na kaci sa kacivi keda kina na Turaga edaidai, au vakanuinui ni da na solia tiko ga va na gauna. Turaga, me yaco tiko ga na nomuni lewa vei au ena yakavi vinaka nikua. Me kua ni yaco na noqu lewa, me yaco tiko ga na nomuni lewa ena yakavi ni siga edaidai. E vica tiko na vakasama, na yavu lelevu au na vinakata mo mai sogota kina noda ivunau ena yakavi oqo. Au vinakata mo na vakananumi keda kina. Matai, vakacava na draki o lako curuma tiko ena yakavi nikua? Tiko beka so na tauvimate, tiko beka so na veika ena loma ni matavuvale, tiko beka so na sasaga dou sasaga tiko kina vakaveitamani se vakalewe dua se lewe rua ena yakavi ni siga edaidai. Au taro tiko vei keda ena yakavi nikua, vakacava na draki o lako curuma? Iko ga o kila tiko. Praise the Lord. Iko ga o curuma duadua tiko. Levu na gauna dau lako mai me mai masulaki. Personal request, o sega ni dolava taucoko. Io, o yau na gone ni masumasu, na yabaki vica sa oti au dau tukuna tiko ga ni tou masumasu na Vukelulu. Personal request. Personal request. Sa dau via tarogi au vakadodonu talatala Sunila, au dau tukuna ga personal request, au cuva sobu me kua ni sota na matai keirau. Praise the Lord. Ia, ni na personal request, e dua na ka bibi e vinakati. Ia, da vakavinavinaka, na cava na nomu personal request ena bogi edai? Kauta vei Jisu ena yakavi nikua. Na cava e mositi iko tiko ena yakavi nikua? Na cava o vakila ni sega ni ra voleka kina vei iko na wekamu? Rogoca. Ira na wekamu na ikaci 98 ni ka. E matai, ka ikarua, ka ikatolu, na Kalou vakataki koya ena yakavi nikua. Praise the Lord. Au sega ni tukuna mo musuki ira laivi. Na ka au vinakata tiko vei iko na iyaloyalo au via vakaraitaka. Ni Kalou e voleka i yasamu ena yakavi oqo. Kena ikarua. Ena bogi sara ga edai na Kalou e sureti iko tiko. Levu na veisureti eda sureti kina, eda sauma na kena icurucuru. Levu na veisureti eda sureti kina, eda vakaisulu vinaka yani. Lesu mai sa ra cacavukavuka mai na bulukau ni sote. Levu na veisureti eda gole yani kina, lesu mai au vakaivava vinaka yani, lesu mai au sa tomika tu mai ligamu nomu vava. Levu na gauna o kauta yani nomu isulu taucoko, lesu mai au sa guilecava. Me vakataka na turaga dabe toqo, lako yani vale na bogi ni Vakaraubuka. Lesu mai sa guilecava nona isala ni katakata. Eda guiguileca kece na tamata. Ia da vakavinavinaka, ke dua me da kakua ni guilecava, me da kakua ni guilecava na Kalou. Veivanua kece o lako kina mo kakua ni guilecava na Kalou. Kena ikatolu, se bera ni oti na nona gauna vei iko na Kalou. Oh, haleluya. Vakasausautaka mada na Kalou. Se bera ni oti, rogoca vakavinaka, se bera ni sogo na kena matarukuruku, se bera ni toso na kena latilati me tasogo me sa cava, me vaka na drama, segai. Koya e se vo tiko vei iko ena bogi nikua. Vei keda vakadudua na dabe tiko ena bogi ni siga edai, meda kila ena bogi nikua ni Kalou e se vo tiko na veika e gadreva me solia ka vota vei iko ena bogi vinaka ni siga edaidai. Sega wale ga ni koya. na nona inaki vei iko. Sega ni mo ca kina, mo vinaka ka mo bula tale ga kina. O, haleluya, au marautaka ya ena yakavi nikua. Tiko na inaki ni Kalou vei keda ena bogi nikua. Sega ni tiko vakacalaka. O kidavaki se sega ni kacivi na yacamu, dua ga na ka mo kila tiko ni tiko na inaki ni Kalou vei au, vei iko ena bogi ni siga edaidai. Kena iotioti ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kena ikarua ni otioti, na nona yalayala ena nomu veimataka. Kila tiko ya ni yalataka tu na Kalou na veika vinaka vei iko ena nomu veimataka. Moce nikua, mataka mo kidavaka. Vakananuma na vosa ni Kalou sa rogo vei keda na bogi nikua. Sa yalataka oti tu o koya me na tiko vata kei iko kei au ena bogi nikua. Keirau sala vata tu kei Jisu. Sa kaya oti tu vei au. O, haleluya. Au na tikotiko ga kei iko. Cava tale kena ikurimuri? Reki ka marau, vakabauta ka marau. Haleluya. Sega li o ni vakabauta ya ena bogi nikua? Au na tikotiko ga kei iko. O, vei keda, me vukei keda na Kalou na yakavi ni siga edaidai. Me kena otioti. Kei na nona veikau tiko ena veigauna sa tu ga e matamu. Nona kauti keda tiko na Kalou ena yakavi nikua, sega tale ni vakatikitiki, sa toka ga e matada. Kena ibalebale, noda veisiga ni mataka sa toka voleka ga vua ena yaloyalo ni mata ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Au na mai tinia na vakasama oqo, lekaleka oqo ena yakavi ni siga nikua. Ka bibi ena yakavi nikua, meda na vakatucaketaka. Bogi sara ga edaidai me lako yani, meda vakatucaketaka na noda veiwekani kei na Kalou. Na cava na ka eda mai luluqa kina ena bogi oqo? Sa luluqa tiko beka na masu? Sa luluqa tiko beka na vakasaqara na Kalou? Sa levu na gauna sa nunu toka ga na ligamu ena nomu mona livaliva. Rogoci au vakavinaka ena bogi ni siga edaidai. Meda vakatucaketaka na noda bula ni masu vua na Kalou. Meda vakatucaketaka na noda semati keda tiko vua ena yakavi nikua. Kevaka e sega, ka ni rarawa meu vakaraitaka. O dabe bulabula toka mai qori, ia sa mate tiko na icabocabo ni Kalou ki na yalomu ena yakavi nikua. Tukutuku bibi ya au sa cavuta ena bogi nikua. Laurai ni da sa taubale tiko, da sa yali tiko, eda sa mate tiko vakayalo ena bogi ni siga edaidai. Da vakaduria, da vakatucaketaka noda isema, noda veiwekani ena yakavi bogi ni siga edaidai. Iko ga nomu itavi, au noqu itavi, daru vakaduria vou tale ena bogi nikua. Da vakatucaketaka noda ulutaga kei na ikau tiko ena bogi ni siga edaidai. Vakatucaketaka, Isikeli, tucake. Tucake, sa na qai soli yani. Sega ni dredre na davo tu me qai soli vei iko, sega. Tucake. Na davo au rawa ni vakatoka, ya na vucesa, ya na vakaoti gauna na davo, ni dua e davo tu. Vosa bibi, ni vosoti au. Nomu galala o rawa ni davo tu na mataku ni lai cakacaka. Ia sa ka bibi ena matanitu ni Kalou, ko da sasaga kece tiko kina oqo, meda tucake ena yakavi nikua. Gauna bolebole da sa tu kina oqo, sa sega ni gauna meda na vakawelewele. Sa sega ni gauna meda na mai tiko wali ga. Sa sega ni gauna meda na muri kuri tiko ga. Mera sa liu tiko ga na liu, da muri tiko yani na muri. Da sa qai muri tiko ga yani, meda muri tiko ka vakatataro tiko. Noda itavi, noqu itavi, nomu itavi, o iko mo vakatataro vua na Kalou. Haleluya. Da vakarau masu ena bogi ni siga edaidai. Sa ka bibi dina sara meu vakaraitaka ena bogi nikua. Meda vakaduritaki, meda vakatucaketaki keda tale ena bogi nikua. Na vanua o kila o mai luluqa kina, vakatucaketaki iko ena bogi nikua. Na bula ni masu, vakavinavinaka ni da lako tiko oqo ena wawa. Sega wale ga ni wawa, vakataroga tiko na Kalou, na cava na nomuni inaki vei au Turaga ena vula oqo? Na cava na nomuni inaki vei au vei iratou na gone? Na cava na nomuni inaki vei au Turaga ena noqu cakacaka, ena noqu bula ena veisiga? Vakataroga tiko na Kalou. Na cava na nomuni inaki vei au ena mua ni yabaki oqo? Meu vakarau mai tinia ena yakavi ni siga edaidai. Sa ka bibi meda vakaduria na yaloda vakayalo. Meda vakamatea na veitiki ni yagoda vakayago. Ko na vanua mai dredre kina meda kila o cei e qarava na Kalou, o cei e sega ni qarava na Kalou. Qo e dua na gauna bolebole eda sa tiko kina nikua, eda sega ni kila o cei sa vakabulai kei koya se bera tu ni vakabulai. Eda sega ni kila, eda sa tiko kece i loma se so e dabe tiko ga e dela ni bai. Au vinakata meu vakananumi keda na bogi nikua, lade mai loma ni se bera ni kaci iko na gata. Lade mai loma ni se bera ni roroci iko yani o vuravura. Lade mai loma ni se bera ni yaviti iko yani o mate. Bagi nikua na kena bogi, da cakava kina dua na digidigi. Se tiko qori na icegu ni bula. Rawa ni o tara na yasamu mawi, nomu uto e pamu tiko, qori na icegu ni bula se toka qori. Dou cavuta, rawa ni o curu ga i tuba ya, dua na seni co ga ya. Tarabe na nomu itoutou levu, e? Ko na yavamu levu. E so tamata yava vavaku tiko. Ko na kena tacori ga ya, ulu mai ni liu, drau sota vata na simede ya. Qiri to brother ra siga na ambulance, sega. Iko sa kate memu toka i tuba. Bibi ni se tiko na icegu ni bula, cakava dua na ka. Bibi ni se tiko na gauna e galala vei keda, da cakacakataki keda. Da vuli mai na qase ka niuniu, qase ka loaloa. Na gauna oqo sa sega tale ni o raica dua na qase ka loaloa me qai tiko. Koya sa maroroi tu na kena ena veitutu kece oqo. Sa kana mocetaka tu. Vakacava o keda ena bogi nikua? Au sa vakanuinui ena yakavi ni siga edaidai ni na vukei keda na Kalou ena tikina lekaleka au mai wasea ena bogi nikua, meu laveta cake tiko ga na noda bula ni vakabauta kei na noda veiwekani. Au vakauasivi na noda vakatucaketaki keda tiko. Tucake, sa gauna oqo meda na tucake kina. Sa sega ni gauna oqo meda na vakadridriwai ka da vakaberaberataka tiko na soko ni waqa oqo. Liga i loma, yava i loma. Meda sa toso vata ena yakavi nikua. Cakacakataka na ligamu, na yavamu, me sa toso tale ga ena yakavi nikua. Ratou tukuna mai na noqu koro ni vasu, nomu liga, nomu yava, toso vata ena yakavi nikua. Vakasausautaka na Kalou ena yakavi edaidai. Sa kena gauna oqo meda na liga vata, yava vata, yalo vata, da toso vata. Kila ni sa dua e cavuta tiko nikua, ni sa tiko na lomavata ni veiwekani vakayalo, ena rairai vinaka na iqaiqai. Au kerea meda na tucake vata. Worship team, au kerea mo dou gole cake mai. Emeni. Haleluya. Da vakarau suka tiko ena yakavi qo. Au mai veivuke ga ena yakavi nikua me na rawa ni da kila i vei na vanua meda tu kina, na itutu meda kaci kina, se na bula meda bula tiko kina. Se da sasaga tiko meda na qarauna, meda na vakataucokotaki ena yakavi nikua. Ni au kere ke boko toka mada ga na cina oqo. Sa dola tu na icabocabo ni soro. Da gole mai, da mai, dau tukuna vukevuke ni talatala, reconnect, re-energize. Ko tale na warai koya toka e yasamu. Ena yakavi nikua, dua na sere vei iratou na mata worship team. Ni da sa cabe tiko mai na icabocabo ni soro, meda mai vakacavara kina noda lotu. Otioti noqu kaci. Sa dola tu na icabocabo ni soro edaidai. Biuta nomu idabedabe, cauravou, na gone yalewa, turaga, na marama. Mai, da veitau mai, da vakatotolo mai. Meda na suka yani, meda na cegu. Biuta nomu idabedabe, sa rogo kece vei keda na vosa ni Kalou. Eda gadreva meda vakavolekati. Eda gadreva na kaukauwa ni Kalou. Haleluya, haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu Jisu. Haleluya. Vinaka vakalevu na talairawarawa ena vosa ni Kalou. Na nomu kalawa cake mai e vakaraitaka na nomu rogoca na vosa ni Kalou. Ia sa vosa oti vei keda na Kalou. Au noqu itavi ga nikua meu mai masu. Daru na vakavinavinakataka na Kalou na sa vosa vei kedaru. Vakarau cava na soqoni oqo, keda sega ni kila na siga ni mataka. Koya ga e vosa vei keda nikua sa kila na noda siga ni mataka. Ia na nomu lako mai nikua, o sa talairawarawa ena veika e vosa kina vei iko, e vosa tale ga kina vei au. Daru na tuvaki sobu ena masu. Turaga, vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Keimami laveta na yacamuni. Keimami rokova na yacamuni, Jiova. Vinaka vakalevu nomuni vosa, o ni kaya ni sega ni dau biuti keimami me keimami tu vaka e dua na gone luvenea. Nikua Turaga, o ni vakaraitaka kina ni o kemuni o ni tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu na veiyalo vakayadudua era rogoca na nomuni vosa, era kalawa cake mai. Ni ra kila e sega tale ni dua na vanua e tu kina na bula, e tu ga vei kemuni. Keimami sa duavata na yakavi edaidai, e vakacabori tale na neimami bula vei kemuni. O ni kila na neimami tu cake, o ni kila na neimami dabe sobu, o ni kila na neimami vakanananu ena veisiga kece, o ni kila na Kalou. Sega ni dua na ka keimami na rawa ni vunitaka rawa e matata vei kemuni. Io Turaga, na yakavi edaidai, na kalawa cake mai Turaga, ra mai vakacabori ira vei kemuni. Vinaka vakalevu nomuni na sotavi ira vakayadudua. Nodra gagadre, o ni kila na Kalou. Vakacakacaka, se tauvimate beka, se na sasaga, se cava ga e kau cake mai na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na veisotavi. O ni vosa baleta o ni kilai keimami vavinaka. Vinaka sara vakalevu Turaga, na bula vakayadudua e duri ena yakavi vinaka nikua. Vei ira na tiko ga mai ra, vinaka vakalevu na nomuni na veitalevi. Turaga, ni keimami na suka nikua, keimami suka vata kei na nomuni veivakalougatataki kei na nomuni vakacegu na Kalou. Vinaka sara vakalevu Turaga na yakavi edaidai vua na nomuni tamata e wasea na dina ni nomuni vosa. Vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na matua vosa, vinaka vakalevu na vuku vakayalo o ni solia, rawa ni wasei kina vakadodonu na nomuni vosa vei keimami. Sa masu na nomuni veilumuti, na nomuni veivakalougatataki, ni na vagataka tiko na nomuni tamata na vakataotioti ni gauna oqo, me na dau gusu laulau tiko na kena wasei vakadodonu na nomuni vosa, me ra vakalesui na yalo, me ra lesu vei kemuni. Vinaka sara vakalevu na yakavi edaidai vei ira na sarasara tiko mai, vei ga na vanua era sarasara tiko mai kina, keimami nanumi ira tale ga na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni na veitalevi nodra bula, so beka ra tauvimate tiko era sarasara mai. Ena yaca i Jisu, keimami sa duavata na yaca ga oqo e kauta mai na bula. E sega tale ni dua na yaca, na yaca i Jisu duadua ga ena bula kina na tauvimate kece ga ena yakavi vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu na soqoni vinaka nikua, me tekivu mai na mataka lailai me yacova mai na yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na veika keimami rawata. Vakatusa tiko o Paula vei ira na kai Filipai, au sa rawata na veika kece ga ena vukumuni duadua ga Jisu Karisito, o ni sa vakaukauwataki au. Na vakatutusa ya e neimami vata vakasoqosoqo lotu ena yakavi edaidai, ni keimami rawata na siga nikua ena vukumuni duadua ga Jisu Karisito. Vinaka sara vakalevu, vakarau me keimami vakasuka. Vakadua tale keimami sureti kemuni Turaga na Yalo Tabu, ni mai suka vata kei keimami. Duidui ni gaunisala keimami na dui muria yani ena yakavi vinaka nikua. Maroroya na bula, na golegole ni gaunisala, na leqa, na vakacalaka, vaka kina na siga ni mataka, na macawa ni mataka, na vanua ni cakacaka taucoko era na gole kina na lewe ni soqosoqo ni lotu. Vinaka vakalevu ni na veiubi ena nomuni dra, veivakatakilakilataki tiko na veivanua taucoko era lakova, me ra kilai tani ni o ira era qaravi kemuni. Me lagilagi, me vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni, me cecere tiko ga na yacamuni. Keimami masu kerea na veika kece oqo, sega tale ni dua na yaca, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu Karisito, ko sa yaca me neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni.